Үтөкүнүнөн эфирге саха сирэ информационный берини көрөгөт. Күнүскү тахары сүрүн санындарын билсин. Анал Баяны жайыга тоқтан дәңнебет сокол техника көмөт улахан. Дыныргы медицина звоудугар саха сирэгер оңохулубыт көлөнү туттардылар. Ухуклин округа ипотеканы береге саха сирэ 2 көнгө сылжар. Букемге саңа квартира сыната төхөнү. Амал ухугар көрбеттер декайделері тифлы спектакльден сағаланна. Илдар Ханайсе Николаев Россия делегация тігер кирен Пекинге народтар иккердларын ағы үйіз форумға кіттар. Білетен әттеқа Кытай Народной Республиката саха сирен кіттатта сәргенге бірге үлелер. Бұлырыңы көрдірілері 3 миллиард доллардан тақсыбыта. Білген 19 муниципалінің терілі онны хүрбекке корат Кытайы кітта сібәе тұтар. Бұл сайын 5 игары 2 дойду сығыны бәуір көрігер аналлағы улахан форум болбыта. Онны сүйістен тақса Кытай бересі бітелі кіттібіта. Быхачылар у объекттергер сереттер өйдөтөр үлөнү ыталлар. Мухуран эрер битер чарас мустак сирге чоолан балыксыттар онна огай мак сирактак боларгар ыңыраллар. Күнү жылы кетен көрөр сууспа билдер битинен алтынни бехис күнүттен өлөн жаңы өрүс сорок сирдеринен мустурбут. Саха сирин байыстаргар сокол техника көмөтү улахан. Бадарааны ууну кары аксыбат улахан көлөһөлөөх техника баарбыт байыстыры тахарарга инники кирбиге аз таңас тексерерге абраллаак. Бүкүндерге медицина взводугар саңа сокол туттардылар. Олег Колесов салгыр. Бертулеттер бет сухалык көтүн баарбыт байыстыры госпиталдарга тепдери тетелер. Онтон бертулет тиер госпиталдарга кере медзавод байыстыры эники кирбиттен баарбыт болуптыры костулдар. Онно сокол курдук улахан көлөлө кырат эстак сылжыргыт быгыстак техника көмөн болар. Бу курдук соколлары анал байына жай болуптыр сиригер агалан мисетигер таңалар онна бу хомурды келбит онно биха хахыригер соколы оңурууга лэхэ жибит бол. Манны келбит техникаларга эмие көмөлөр алжымбытын оңурор индегенен бу билген бу техниканы байыстарга туттурары билимдилер. Жа, анда дивин мыгыратан бу сокол үчүндүк Лилятин, Альбах, Райна Байстана Тахаддин, БК Ашвель Тирдерге, Кюскина Булан. Лохан, Лохан, Махтам. Ахайрин гуманитарка, гуманитарщик, Бейгер, Тулягар, Сокола келдилер, окудук бүгүнкү күнгө 10 сууга өндүрөттү бит. Аны да анан биги бу тох сокола бастан туран төндөрө райондорго таараганга передокто таараганга сол жынар кемигер. Аны көтөрө бу имине быканы ингер передокко тиреддеңге, ай үлү тиреддеңге, сама күчтөк сама надла бүгүн келдик деп айтылат. Кимден позывной дах баясеники кирбиттен тақсан эрде бир бит саяпкатынан гуманитарны көмолда. Сокол техниканы серге олус тухалах мала салы тутан өрүте өссүрдете. Олух өрү бу. Блин, абыраны хүттірді. Олаттар бұдан кедірі. Бұржыққа оқтыр балдар. Турбата бұл бар. Бұл оқытын есіпетші. Дашара капыгада. Ирина Апокала, Погорка, газирован набирать, вот Уотерга, генератор, то бородора эти истинно. Сон хаса халак пару на ней. А ну Уотерга надо лачилась? Уотерга, гама надо лахтухт. Именно передовой позиции гаджер тухта холоврат груз гуманитарка. Холовр фонарик, кейтектор блиндаж, ертектор. Радиостанция лор холовра, между собой блиндажами холовра. Кесетерге, уночник торгов пардарга холовра, тюнкирелдер кинер. А мой холовра ха хайрин кинер шведидле, барон кинер. Күн бүгүн үстерек пунтенген үлян саха сириттен салжар байестерге көмө терек өйбүл болар. Олаттар неке кирбиттен тақсан терек пунга келен сахалы да кепсетен чайыхен саналары көнюрер күттербе көргүр. Олег Кулесов, Илья Жараев, Саха Тилвинте, ДНР.
Оттон анал байянна жайы сағаланы ғыттан байыстыр оғылырғыр болғымты инеке көңе. Ол күрдік байянна операция күтті лақтырын оғылыра сайынғы жәбдегірдер лағырдарға сыннянылар. Босқа путевканан барыта әтті хүсіғы дұру бетін бе ғыргетті. Сосновый бор, кескел, энергетик, сир устара сыннялан кейнерге, уйылға өректі әқтері, психиатрдар, травматолог, невролог брастар, онадатын специалистер үйнер көліне тұрғын кетен көрділер күйіз көмі болулар. Беги центр бит сосновый бор, бо анал байенный жайы кытты лақтырын оғылырғар, босқа беги лағырдар бітігар, он республиканский лағырдарға босқа путевка берер сыннянарға сайынғы, онна бу күгінгі кемне, бу маннық көмі өсі сир устара лағырға сынтар ұлығығар бар, оғылыр лағырдарға кәлін сыннянан, дарой беларын чәбдегерден, әбі үрақты Әйіне ұлан сыннянан ағылдар. Чырапчы ұлуғын оны нәхілеген салалтата олықтақ нәхіленне анал байынны жайыға сылжар байыстарға кенелер чугас жонырғар арас қайсқалақ көмөні күннетен ұрыр. Ол күрдік же от төлі бүрігер автобуғынан аяңға кейінеға опсай байынығы сылжарға чепчетей көрілдер. Уанчы ұл күйоқ төліңі құлбан ұрғар, 13 ұл жетін үріменіңгер көмілістілер. Маны тағынан республика тәғі Илі Сылаға акцияға күттіған кең далағына құлі салғанар. Сотору кеменен чүрапчы ұлуғын жағалтатын үләхеттірі анал байынны жайыға сылжар бір дөйді лақтырын көрсі аянлықтыра. Осы бүгінгі нәқа 15 миллион соқылай күддік расходы бұл чаттар бұд. Кейіні чуға хаталары, кейіні оралары күмілі әдеуті антидрон болуын, тепловизор болуын. Олатта бұның үтті күні бұғаманны бәйбетігер каналлақ бұд, чат каналлақ бұд. Оның кемдер хебәскі тағыстақтарына олары матасы ғылатлаған бергеге, масына ұлан бергетігер. Әті қайысқалығы тұр бүгін барлықтығы күмілі халыра бұд. Білген делегация тәрінен бұл алтынны хүббетші ғылатығар аянлық тақтар. Саха Сиринологта оқтыру ұғы келіңі ипотека тосқылуынан балатша әлбәқ кредиті ұлылар. Оның Приморской край кәнеттен республике 2 скерчеке сылжар. Барта ағуын ағыз миллиард суммала ағуын ағыз тұхынша 404-ден кредиті берділер. Екатерина Мосова кепсер. Қасты мен мендеменлері Өрікістан, Жекускайға әлбәқ квартиралақ жием, әтергәділі күйіңі ардақ кәнне тәлі бұғырын күрдің үксүйір. Оны тілақ баттаға сығаната әмие үлілер. Олығын жон үксе 1-тан тақса квадратын метригенне ақ, жоғыз квартиралары ұла сатыр. Саңа бір қостақ квартираны 6 миллион сол көбайттан чәпчекеге бұл баққын. Аспыт сылға қала атаққына бір қостақ үнтірға, чәті бұлырын 5 аңарғын бұл қойып олақыны білген өзі 6 аңартын қағалан, әтті алы тие дағыны болуын хөп. 2 қостақтар бұт оттын үнтірде 2 қала атаққына өзі әтті. Тағыз миллионтын, зависимостеме уже от района, от ремонта. Итінден сеттерен ұғығылын ипотека сударыстваны тосқол балығынетін судыргудан бербіттерем. Урут ұшталлар әмчеттер әрі 6 миллионге дейері қарчыны чепчекі бірғығыңа ес ұлалары. Білігін бағанлар, сестерелер, санитаркалар, методистер, итәчілер тоғыластықтарына батынбаттар. Әдер бол, әмен бол, ипотека документын тұрылыр. Өсте түгі сіргер квартираны бұлыққа, чағаны және тұттарыққа сөп. Ипотеканнан жон үгіхә участа күрлітігір, онына же тұтытуға туғандар. Ачабытта бігілі бес бігін баңға ұлық қағып дүлінвестичный ипотеканнан. Кей ханатын түрі оқтақ, кредитіне историям құхаған дейді бұл ақытына. Бәрі бәкілен көрі құтына да, бірі әк үсілгі просрочқалаң еңіне адегетті, күрі кредитке бар, кредитіне қартаға дұу. Дағытан әттеққа ұғығылын ұғығыр ипотеканы беріге сақасыры 2 күйіне сылжыр. Джон болжығыр төліхірін ағын суаттан тейдіғіне ұғабаққа кенәбәкке бұғаралыр. Зинаида Игнатиева туғаннақ тосқолу иетіттен істен білен бас білер квартиралақ. Бері күрдіккерден барамыд, бігеға сөптіғ, сығынатынан дағаны, турар сирінен дағаны сөптіғ квартираны. Бірі егер бұл бұл. Суммалары бігі сағаны көрді білін қадап тұғалар 6 миллион әті. Амын ұлыған сумманы. Әлбіға біті болар, кейі әрі ұлыған квартираны ұлын әпәті. Әтелдері көтір кінаттақ, ұйы тұттар, әе арғақ қастар. Ике тақтақ орты дойдуға түрі нөскен, же өт тұттан олырыр. Маныға білінен кемге желенергер ұғығылын ипотека сударсыны тосқол балатша терек болар. Екатерина Мосова, Иван Сарагумов, Джекускай.
Жукускай дағы тыққа хайстыватын техникумын база тыгар бүкіннерге иде тағымын үрдетер күрігі ұйталар. Манны өрек күхатын ұйатчылара Амурдаға Аграрнай онны Казақ колледжеттен келбет 10 мастер өрегін ағылар. Үңірілақ преподавателер анығы мастерскайдарға сирен оруға тыққа хайстыватыгар онны же күлірін әмтерге саңа немалары үллестектірі. Стажировканы профессионалитетден федеральный проектка олығыран ұйталар. Россия тағы үрін торосқа ақсия аммал ұғығар сыллата бертсергектек сонунлық ағар. Бұйыл көрбет оны құхағанлық көрір жоңған аммыдды кәді түгірік остолтан етенне тифлы спектакілден сағаланна. Бейіл ұста корреспондент Тамара Сметанина кәпсер. Аммал ұғығар қарағынан көрбет жоң обсастывалары тұғынша 905 сыллақтан тәрелденілелер. Обсастывал ұсқа бір түмсілі ақтарелден әмбелер. Ол күрдік обсастыва челеттері республика ұлы сүрдінен ұтылар бары тірәхінерге көхтөхтік күтталар. Бияқа аммаға ұлыс бұтығар обсайынан бейінгі ұжақ көтірір, онында арықтыр тұрбаттыр мен балылар. Үксін өттен бербе группалақтыр, оны үксе күр жағастыр балылар бұл. Бұлғы қырағынан мөлттөх көрбөт жаңын аммытикада түгірік астуалтын ұнына тифла испектәктен сағаланына. Білейден әттіға тифла испектәк аммаларғынан анбастықтын тұрда. Испектәгі Светланы Лугинова атынан аммадағы Нұродный театр артыстары тұруран көрдірділер. Амал ұғығар бастықтың тұрда тифла спектакл, оны тағынан республикаға бұманық тифла спектакл оны хенен. Ағайық, олық ағайық кейі тұрарар, үшуетік аста еханығын, олар, артистар, үшуе байты көрнеадылар, бары көхтөөхтік күтінмілер. Әдейіне кәғали қамсан энергияр. Оғылар елері кәғам ұлғыдың көрін күттан алылар. Тифлы спектак сүрін ұрататынан көрәтшілер қарақтарын баңын оларын, болы тұрыр көстіңі күлгақтарынан істен ұлыналар. Маныға маңын артыстар кәғаден Ненец асториядың бәрт итағатиелі ақтек ойнан көрдірділер. Көрбіккірі күлгақтарынан істен оғылар айманаларын, елі тұқтылығын көрін. Кейі қады тәңге қайыр күттік көр. Кейінер уақыттарын, үзілдіңін, ұғымларын тәңге кейінер көттәр. Еден сүйтіген үтіндіп, ұлаққа үшін бары құрғалды бар. Оны бұл бұл қарақтының көбәдіңгі бастан тұры бұттыра дікті, кейі көбітті өзден барандық қанындар олып. Туақтен. Бәйін дұғанның ағарағы. Бұқұрдық үрің тұрысқа ақсия бәрт сәргіқтік сағаланына. Салғы ұйыстада күн сірдігіттен мәппітін бәліктергенан үгіз арастыр әңір ұтылықтыра. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Манан күніскі тағарыны темік түйбет, күрсе қадері.